Prova di qualifica numero 1, squalificato, numero 4, squalificato.